sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 25 tarík February 2026, aijjar hóbor óilde Mog bagi tin zon Bangladece dóijje dé iínoddá Mongdor mare Rohingya ókkolor uore Mog bagir torfóttun zulum gorí cisbis hári lizar goi dé iínoddá Bútidongor mare Rohingya ókkolor uore zulum ottasari ókkol gorédde híin, Bunajongor mare militariye hámla goijje dé iín, Arkanor mare cisbis ókkol defeçadde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziyán naf doriya asé, yiánoré faraiyóre, ziyán Naikkon Suri asé, yiánor entalli, Naikkon Surir entalli border ziyán niki asé, yiánottún Bangladecor héçe gólibolla kucíc gorér ar kessú zaga ókkol faraiyé dé héndilla Mog bagir membor tin zonoré ziín BGB ókkol Bangladecor asé, itarar torfóttun dóijje buliyó hoi Bangladecor CBN zibá news asé, ibár mare leikké dé ettún zana giyé goto hailla házinna ziyán Naikkon Suri town asé, yiánor Gundum Unionor Yekua 8 nombor mare mabala yián óiye dé yiánoré zana giyé ar tarattún kessú Borma thiañ yó kobza goijjé hoódde yiánoré zana giyé. Ehá borderor mare endilla fara dedde ziín BGB ókkol asé, itara entallir border area mare ziín Bangladecor héçe faraiyóre aiyédde endilla Mog bagi tin zonoré agottún taráre sual juab ókkol goijjé, saik goijjé, baade Mog bagir membor buli hoiyóre tará nize baze kobul goijjé dé yiánolla toitta taráre dóriyóre rakí, ziín niki BGB asé hítara fulicor átot mare gosái diyé ar tará tin zonor hélaf ziín Bangladecor fulic asé itarar torfóttun saik gorér ar saik goríyóre kanuni torika loiyóre action loibolla buliyóre héndilla entezam goijjé hoódde yiánoré zana giyé. Ehá Bangladecor mare ziín niki nicár tablet ókkol baade dhoilla bodhoilla hórak kam ókkol ziín asé, iínoré Rohingya ókkoloré, Mogoré, Samma ókkoloré Mog bagiye lalsí di, endilla thiañ diyóre gorábar yáto thiañ yáto domki endilla harbar zoriya. Ehá ódode ziyán niki Mongdo asé, Mongdottún Rohingya ekzone becá-becí WY tablet ókkol Bangladecor héçe anédde héttun BGB torfóttun dóijje hoódde yiánor yó zana giyé. Ar BGB ye endilla WY tabletor ziín niki sakka sabonnor giya asé, iín 40,000 foijjonto dóijje. Ar ítararé Februarir 24 taríkka dinot duijja Bangladecor ziín niki Coast Guard asé, itara Cáfuri area ziyán niki asé, yiánor mare dóijje hoódde yiánoré zana giyé. Ar hédin Tennafor media ókkolor hotá mutabek, endilla Lieutenant Commander zibá niki CM Ul Hok zibá niki asé, ibár torfóttun hoódde Mondor héçagottún nicár cis ókkol anédde héndilla andecá lagedde hóbor ókkol foonor baade ar híte dhaári nize baze besede héndilla nicár dabair zimmadar de yiánoré malumat faiyóre dóijje dé. Ar ze niki héndilla nicár dabai ókkol Bangladecor mare anér íte Mongdor ziyán niki Lada asé, híyanor Basa Miyar fua Nur Saba buli hoiyóre ítar nam de, híyanoré híte kobul goijjé, ar híte ziín tablet ókkol besá kina goré, iínoré Mog bagir loi cíyardari hísabe goré, eén hoiyóre endilla Mongdottún Rohingya ókkole hoór. Ar endilla saá dóite gile Híte kessú háma Bangladecór mazé tattún beca beci branch ókkol asé, ziínor mazé tablet ókkol fargara. Ehón endilla Ruáingga ókkol kessú kessúre dómki diyóre liza foóñsa, kintu ehón Bangladecór BGB ye saf bicí diyé, security mozbut goijjé de yíanolla kessú farai nofailleyó, ítara honíkkiyo nofarar, zano lalsíye nize ba zaniyóre, ziín niki gaf ókkol asé, ítarare acá boroca ókkol dibolla buliyóre kucíc gorédde héçe, ziín Coast Guard asé, ítarar átor mazé dóra foijjé. Hás goríyóre endilla ziín niki tablet besa kina gorédde gang ókkol asé, iínoré ze zettú fo héttu kanunor átor mazé gosái do, ar ziín community asé, iínoré sáf goríba buli hár uggúa Ruáinggar uore añárar torfóttun acá gorí. Ehá ziín Mog bagi ókkol Arkanor bútore asé, ítara Ruáingga koumottún cis bis ziín asé, iín tarár bafor dinna malor dúl goríyóre lizar goi, ar guru sóol ziín niki asé, iínoré edda taráttu mone hoóde endilla gorí háfeledde yíanoré yó dahá za. Endilla Mongdur uttore ziyán niki Naribil, baade Kulabil, baade Mangala, baade Ruáingga Don, baade Zammuinna, baade Salibarang, e fara iínor mazé Ruáingga ókkol asé, ar Ruáingga híinottún guru, sóol, muúic beca beci asé, ar tarár guru, sóol, muúic ziín niki asé, iínoré Mog bagir torfóttun dóriyóre guli mari mari félai, arekbar haçiyóre gusso ziín asé, iínoré liza goi de, yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar ziín Mog bagir membar ókkol asé de, hítara átiyar dóriyóre ziín Ruáingga ókkol fara ókkol asé, iínor dháki bilor mazé aiyóre dibá guru cúndor deké, muúic cúndor deké, ibáre endilla guli mari mari félaiyóre, tará ammotto haçi siriyóre, híinor gussogín bar gorí, Mogor ziín niki pablik asé, ítarar fúañti loiyóre zagói. Ziín Mogor fúain asé, ítara híinoré kuñça fáça goré, kintu Mog bagi ziín asé, ítara ítarare fara hísafe de, sairó utti giddi dóriyóre, kintu farailla ziín niki asé, ítara girós óile edda Mog bagire añár guruware guli mari mari félai, tuáñra kiyólla hoódde, yíanor dó hoití beca beci dhoora. Kiyólla hoilé endilla sual goríbar himmot noraké, ar mouka yó node, endilla gorédde óite gilé taráre mari félaibó de, yíanor dhoore Ruáingga ókkole nizam mari táke. Aró endilla Mog bagiye dómki ókkol dede, tuáñrar hár ekká dá cis añára Mog bagiye fain gorí, añára zetún magi, añárattún zetún mone hoó, etún añára estemal goijjum, héndilla tuáñrar beçi ók, tuáñrar zíain ók, añára beggúnore estemal goríbar añárar hók asé. Kiyólla añára zomin iínoré kobza goijjí de, yíanolla zomin iínor uore zedún niki zanola zansára asé, iín beggún Mog bagiye kobza goijjé de, yíanor mani tulo buli hoói, Mog bagir torfóttun dómki di diyóre hoór. Ar dhákottú duniyar muúntu hoódde añára beggún mili zuliyóre Arkanor bútore cánti banai uggúa alok hókumot banaidde, arekzonottú zimmadari adai gorá foribó. Ar ziín niki endilla bonnai ókkol gorér hítara decór ador nái de, ar Mog bagir wafadar no de en hoiyóre yó duniyar muúntu hoódde yíanor yó dahá za. Ehá, Mog bagiye kobza goijjé de thon híinoré military councilor torfóttun zettót mare hókumot gorí nofarér, endilla Mog bagi asé de zaga bo zaga hamla ókkol filin loi zaiyóre goré de yíanor yó dahá za. Héndilla ziyán niki Arkanor mare kobza goijjé de ziyán Bonajuang asé, yíanor Yongu ziyán niki asé fara, yíanor bazarot dá eskulor dháki 24 tarík Februari 2026 dinot duijja 8 bazi. Héndilla ziín niki military council asé, itarar jet filin ókkol dá aiyóre air strike gorónor zoriya filin loi hamla goijjé, bom félaiyé, 500 pound ola bom. Inor zoriya bekosur pablik 17 zon moijjé, 14 zon zohóm óiye buli hoiyóre hóbor mutabek zana giyé. Ar zaga ziyán niki Yungu fara asé, yíanor mare jet filin loiyóre hamla goijjé de éçe gura fuain ar bekosur pablik 30 zon moijjé en hoiyóre yó tará héndilla hoór, kintu fura detailor sáte saát do óite gile zaga híinor mare héndilla 17 zon moijjé ar ziín niki pablik asé híin 14 zon foijjonto zohóm óiye en hoiyóre yó hoór. Aró héndilla gona aró barit fare, aró lac ókkol niyalaiyóre héndilla feñçar en hoiyóre yó hoór. kintu Mog bagi ókkol beca beci moijje hoódde yíanoré zana giyé, híinor hóbororé Mog bagiye baáiroto nodedde, yíanor yó hóbor mutabek zana za. Ar ziín niki Mog bagiye kobza goijjé dé zaga híin ammare tarár gáñthi ókkol, zaga ókkol mozbut goríbolla, faára-gór ókkol mozbut goríbolla, rasta ókkol sáf sutura goríbolla, endilla tarár ofis ókkol sáf sutura goríbolla buliyóre teblet ókkol Bangladecór héçake foóñsa, ar Bangladecóttun teblet biyari ókkole ziín niki hána fina, dabai ocud, baade simit ókkol endilla foóñsa de yíanor yó hóbor mutabek dahá zar. Ar héndilla din bodin Bangladecór ziín niki Coast Guard asé, ítara dóredde dahá zar. Goto hailla ziín niki Bangladecór Coast Guard ókkol asé, ítara fanir rastattún ekkada bot loiyóre Mongdur híkka simitor bosta 600 loiyóre endilla ekkada bot zadde híanoré rukiyóre ziín Coast Guard asé ítara dóijje, ar bot híin ammare añctho zon foijjonto Bangladeci tarár yó ehón toitta bon goríyóre saik gorédde yíanor yó hóbor mutabek zana giyé. Ar endilla Cáboddiyar fuhodda dóinottún ekkada bot ziyáne malli zadde héndilla hóbor faiyóre, ziínoré Bangladecór kanuni sódori gorédde ibá mutabek tes diya noforé fán. Ar héndilla faida bicí háibolla buliyóre beca bicí Bangladeci buñçola ókkole Mog bagir hañsé mal ókkol foóñsa, ar aníbar cómot thiañ nuane ziín niki teblet ókkol asé, iínoré ané de eén hoiyóre yó héndilla bútorgua hóbor mutabek zana giyé. Ar añctho zon ziínoré dóijje ítararé kanuni torika loiyóre ekcon loi zaibo buli ói Coast Guard torfóttun hoiyé, ar hítararé ehón Teknafor fulicor átot mare gosái diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Eha, Arkanor mare Mog bagiye military loi larái goríyum, military ttún decóre azad goríyum, Arkan Naingendor thutong goríyum, eén hoiyóre ítara mumikká zaiyóre Ruáingga ókkolore de hótom goríyóre tará cúde Mog zatiye hókumot goríbolla, Arkanor zominoré átot loibolla kucíc gorédde. Endilla thaimor mare military council yó híinoré faibolla kucíc gorér fúañti fúañti Borma agagura yó ziín niki tará hárái félai de zaga ókkol asé, iínoré loibolla kucíc gorér, ar endilla kucícor mare din bodin beca beci pablik ókkol bekosúr morer, ar átiyar dóijje de ítara yó morer, ar endilla anatín goijje de híanor beca beci kotol am goijje, hána finar duk tokolifor, gór barir mosibotor ónor zoriya endilla anatín goríloti lakór uore foijjonto gór ziín military council asé, ítara sáf gorí félaiye buli hoiyé. Ar iín beggúnor zimmadari, hás goríyóre zibá senior general Min Aung Hlaing asé, ítara hás gorí tará eggúa gang boni dectiyaré átor muçot loiyóre zulum gorédde yíanolla, hítar bisar, híte Ruáingga koumor uore yó genocide goijje de yíanolla buliyóre ICC court or mare endilla ziín prosecutor Karim Khan asé, ítarar torfóttun arrest warrant bair goríbolla buliyóre endilla dorhás goijje de héçe fúañti fúañti Asiyar uggwá e bosórolla foijje de Philippine decór torfóttuno ICC court loi miliyóre military council or member zibá hás gorí leader Min Aung Hlaing asé de ítare dóriyóre ICC court loiyóre sáza donnán zoruri buli hoiyóre Bormalla buliyóre hás uggwá mocora doiya zibáre endilla fact finding mission or uggwá, baade dui lombor uggwá Miss Yanghee Lee, tará Bormalla mocora doiya hísafe endilla uggwá sek hísafe hás mocora doiya council buli hoiyóre banai de ítarar torfóttun dorhás goijje. Kiyólla hoilé Asiyan decór mare ziyán niki noiya dec ókkol cámil óiye de Timor Leste ziyán niki asé, ítarar torfóttun endilla Asiyan decóre join óiye de deri yó no, macór bútore endilla Asiyan decór member ókkole e zaga iínor bútore ziín niki mamela ókkol ór iínore zimmadari luwa baibolla buliyóre endilla Asiyan decólla buliyóre bicí zoruri ekkán báfa hísafe boner. Kiyólla Timor Leste or torfóttun military council or hélaf action loibolla buliyóre toiyar óiye de híinore Timor Leste decóre saiyóre ekkán fohór hísafe ham gorónnan zoruri buli ói goto hailla elannama niyalaiyé de híanore zana giyé. Ehá héçe bútore zimmadari aró luwa foribó de Malaysia, Singapore, Indonesia. E dec iínor torfóttuno ódde mili zuliyóre ham gorá foribó. Ar February macór cúru macór mazé ziín niki Timor Leste dec asé de ítarar torfóttun military councilor usong goré de ziín dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol asé ítarar uore crime against humanity hísabe universal jurisdiction loiyóre case uggúa kúille de iínoré e dec yíanor ziín wokilor team ókkol asé ítara kobul goijjé. Ar héndilla ziín niki ASEAN decór bútore e decór mamalaré e dece héndilla honó ekkán théngolai nodibó buli hoiyóre zibá policy asé, ibáre no mane, ibá decór bútore kanun mutabek goijjé. Ar héndilla Argentina kuthot mariyó 25 zon foijjonto senior general Min Aung Hlaing odda aró ziín usol tobkar zimmadar ókkol asé, ítarare dóribolla buliyóre warrant bair goijjé. Héndilla ICC torfóttuno dóribolla buliyóre warrant bair goríbolla dorhás goijjé. ICJ mariyó genocide or mamala héndilla ódde dahá zar iín beggín duniyar pressure e dahá zar de híanolla buliyóre military council or torfóttun ziín niki ham ókkol gorér iínoré héndilla uitarattún uggúa báfa loiyóre, uitarattún ekkán nomuna loiyóre, ítarattún bálai rastar uzu zai, e zaga yíanor bútore cánti foribón ekkán dec banaibólla, cánti foida gorí rakíbolla, ar endilla muúmikká honó ekkán dece goríbar hímmot nogoré fán ASEAN decór membar ziín asé, ítarattún dahónnan zoruri. Ar ASEAN decór bútore yó dimokresir lá mehénnot goré de, sóiyi insafolla ham goré de, endilla dec ókkol asé de yían duniyare dahónnan beca beci zoruri buli hoiyóre yó hoódde yíanoré statement ot mare leikké. Ar héndilla Indonesiar torfóttuno UN Human Rights Council ot mare goto hailla boyan diyé de, héçe hoódde Indonesia ye hás gorí Gaza da Bormar mamala, Palestinor da Bormar mamalaré hál goríbolla e dui decólla buliyóre beca beci mehénnot goríyóre aiyér. Ar Palestin ekkán dec bonibólla yían añárar kúab, ar Bormar bútorgua mamala ziín asé iínoré hól goríbar añárar ekkán entezam buli hoiyóre yó Malaysiar ar Indonesiar foreign minister ókkolor torfóttun ziín UN Human Rights Council ot mare hafta mare solodde hálotor boyan ókkolor mare hoiyé de yíanoré yó zanai. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyóde yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoódde digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé saito mone hoódde digile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.